Kaze mu kiganiro Mupupu, ijwi risemerera ry'icabona ca Kristo. Uko kuba ukuri na wowe nyene cakiye c'imbere y'umutima wawe, ugaca ujana imbere y'Imana, bimwe tudasubira kugira amasoni, kumaramazwa no kuyitura vyose, kuba ukuri n'Imana, amen. Biduha no kuba abukuri n'abandi, amen. Ukuri k'umutima, ko kuri k'umutima kurimwo kuryoha, kurimwo ni nk'uko novuga jewe kumwe nabivuga, si ukuvuga ngo ubunye mvuga ibintu vyose, nca mvuga ibintu vyose uwo ari we wese ndakubwira vyose, oya, urarongorwa na mpwemu muri ivyo vyose, haleluya. Hariyo umwe uzoyagira iki, hariyo undi uzoyagira iki, hariyo mugabo mu vyo uvuga vyose nukuri uraba ukuri. Novuga gute, je nka kera nari umuntu binangora no kuvuga ko kungene niyumva, tureke ko hariyo kenshi ntanabisobanukirwa ingene vy'ukuri ingene niyumva, hariyo situation ntamenye ingene na jewe ntazi ingene merewe, mugabo hariyo n'ikindi navyumva mugabo nkumva birateye isoni y'ukungene novuga ko koko aho handi hafise ingorane, numva umenga ni ibintu bitabereye, ni ibintu bice binkorako nk'umuntu ubwanje, kuri image yanje, kuri reputation yanje, sinzi ngene kivuga mugabo uko umuntu ambona, mugabo ubunye numva aho hantu harabaye akayaga, amen. Uca wumva yuko sifise isoni yo kuvuga mugabo kenshi rero hariho abo Imana indongora ko canke yanyihereye, nzi neza ko aho hantu vraiment Imana yaramumpaye uwo muntu kugira dushobore kuyaga mu bihe bitandukanye. Uretse ko rero n'igihe nshobora kuja ko Imana ariyo nja gutura Imana ivyanje vyose, ugasanga rero n'igihe numva iyo ni dossier n'ahantu ngumana n'Imana, nkumva ko nukuri si ndongowe kuyaga n'uyundi kuri ico kintu muri uwo mwanya, mugabo ugasanga uko haheze umwanya habiraje, kandi ivyo vyose ijya mbere woca umenga nashobora guca niyumvira mu gutangura ko nabwiye ko n'urugendo urabikuramo, mugabo hari ahantu naca niyumvira ni ndi hypocrite, novuga ngo sindi ukuri ku mutima kubera nabivuga, mugabo nkasanga aho hantu oya, hariho igituma utariko urakivuga, hariho ico Imana iriko irarinda, hariho kukurindira umutima biciye mu kukurongora aho uvuga, ico uvuga na ryari ukivuga, amen. Rero usanga rero n'igihe hageze kuvuga, simba uwihagarayeko, ndumva yuko nka jewe kera sindiko ndababesha, sinanizi no kurira naranka kwibona ndize n'imbere y'abantu, tureke ko ubunye mushobora kumona hari igihe mba ndiko ndayaga ngaha nyene mugabo ugasanga vyanyiyatse ntibikintera isoni. Ijya mbere je no kurira numva umenga ndakanuka tikasa ko gakomeye, narijya ubuho nitwa gahoza, urumva numva ari je wo guhoza barira, mugabo je sinigere ndira, urumva nkumva umenga narakantu nyene gakomeye, mugabo nsanga Imana irashaka irashobora na jewe kurira, tureke kwiga kurira imbere yayo, amen. Ko n'akayaga no kuyonga n'ukuri namwumva uti yo ndaremurutse, amen. Mugabo ahinde kuriye aho numva n'ukuri indongoye abantu yandongoreye mu buzima bwanje, tukayaga bakamenya na jewe ko mfise amamama, novuga gute, ibihe vyo kuba mu ntege nke navyone nasanze si ibintu bibi, n'ukuri ni ibintu ahubwo wumva umenga urashobora no guconnecta, sinzi ngene nabivuga, hariyo n'ukuntu imitima ica imera nk'iyishobora gufatana muri uwo mwanya, kuko nukuri hajya umuntu wumvise ushoboye kuririra nawene kenshi haba hariyo n'ikintu nawe kuri we catumye wirekura, kuko uzorabe hariyo umuntu umwe uzobwira ushobora kuyagira nturire ku kintu kimwe basha, uwundi nawe ukumva uciye umeneka, mugabo hariho amavuta ari kuri uyo muntu, nivyo je ndavyizereye atuma aho hantu muhakora muriko murahanahayaga, ukumva ni nawe yaranahabaye, ukumva afise n'ijambo akubwiye yo rikoze hahandi wa mutima ubunye usigaye wavuye ko bya bishishwe utekira uwikibuye akaba ari uw'inyama, ubunye urakogwako, haleluya. Jewe rero nibaza ko aho hantu hari umuntu yavuze ngo
kugira ushobore gukonekta umva gushobora gukora ku mutima umuntu bikenewe ko ushobora kuba na wewe umutima wawugurutse. Amen. Ni ikintu c'imiti, si umutwe ku mutima, ni umutima ku mutima. Amen. Umutima wawugurutse n'uwundi uruguruka. Amen. N'uwundi murakogwa ko ku mitima. Ushobora no kuba wugaye uwundi mugabo hajya umutima uri kuravuga hariho ikintu curekeho. Rero ibyo biranakora ku bantu batazi utari no mu mana utazi n'Imana mugabo yumvire harimo imbaraga za mpwemu yera mu mutima wa. Amen. Uri kuranavuga akaba ari amajambo ava mu mutima. Haleluya. Umutima uriko uba controle, uriko ufashwe na mpwemu, amajambo asunitswe na mpwemu usanga harimo ubushobozi kugira bavuga ngo amajambo. Haleluya. Amajambo tuvuga asunitswe na mpwemu si amajambo asanzwe, ni imbaraga isohoka kuko kujya nawe ari ubushobozi. Amen. Kandi n'ijambo ry'Imana turazi yuko ari ijambo mu Baheburayo 4 aho handitse ngo ijambo ry'Imana ni nka epe, sisiko navuga ngo icumu itandukanya ivyiyumviro, igatandukanya ibintu hakatangura gutomoka. Amen. Ariho wumva n'umutima wawe utanguye kuguruka ugasesekara bikenewe ukava amaraso mugabo ntuburiko ubigirira nibiba biriko bigirira ubusa ngo kugira ubabare. Imana ibireka kugira ibireke bisohoke. Haleluya. Nukuri ni nko kugira ni inzira yo kugira uronke ubutabazi gutabagwa. Amen. Uronke gushobora gutabagwa wewe nyene uvuga uti ivyanje ndabihagaritse, inguvu zanje zirahagaze, ingomana no kurunyoza aha hantu, ingunkiza aha hantu. Imana ibikora kugira si kugira ikureke wuguruye, si kugira ireke uwo mutima wawe ubabaye ukomeretse uri mu ni kugira ahubwo aho ibishaka kugira ubone igukoreko ikwereke koko raba aha hantu hamenye ndahakore ejo umenye ico nagukijije hama hirya yejo ndagurungike. Amen. Uzoja kuyagira n'uyundi uzi umubabaro wiwe. Haleluya. Uzi neza ingene bibabaza hama ushobore no kumuhagararira no mu masengesho. Niho je nibaza yuko hariho urufunguruzo gugariyemo mu kugira dushobore kuba mu gusengeranira. Amen. Jewe no kubeshe nibaza ko ariho hantu iyo nibaza ko ari naco gituma Kristo yambaye umubiri, Imana yambaye umubiri kugira ize kubana natwe. Imana izi vyose yari bize mugabo ndibaza ubunye kugira handitse ngo dufise Kristo adusengera azi imibabaro yacu. Haleluya. Arazi carico kumaramara, arazi carico gutabwa, arazi carico ico kintu cyose uri kuragwana naco wumva nyene kitabura umutima wawe. Kristo yarakimenye. Rero arashaka nico gituma niyo ngo turafise ngo umu avoka, sinzi ko nakivuga mu Kirundi mugabo ni uduserukira. Amen. Adusengera niyo tubaye mu ntege nke. Haleluya. Adushoze kuko arazi carico kuba mu ntege nke. Na Kristo yarabaye mu mwanya ariravuga ati Imana iki gikombe kinkura imbere, ariko Imana ikavuga ati mugabo mu nyuma murazi neza ko yararizararira gushika kumarira y'amaraso ibaze bashaho yashitse mugabo mu nyuma Imana ikamubwira we nyene akanavyiyaturira ati apana ubugombe bwawe bwanje ariko ubugombe bwawe Mana. Kandi urabona yuko haraje n'umumarayika aza kumuhoza kandi yarakoze ico gikombe ciwe yarakinyoye ariko raba inyuma hari ubuzima. Amen. Nuvuga Kristo yamenye umubabaro natwebwe mu kumenya umubabaro. Imana ntibiriko irashaka ko tubabara. Hari igihe Imana irekura imibabaro ku buzima bwacu kugira uwo mubabaro tumenye kubera zikwejo aha duhamagaye tuzoba mu bantu bababaye imitima uko kuntu. Iyo mvire kuza kuyagira ikintu jewe ntazi sindababesha birashobora kugora nuko je dusemwe yera azi vyose ashobora kurongora mu kungene usengera umuntu n'ivyo utazi mugare ndabwira hariyo abantu je dushoboye guhura turiko turanayaga upfa kuvuga mba namaze kumva ko no kubandanyiriza gushika kuri Z kandi ico mvuga wewe ico uvuga
tuguma twumva wo nawe wumva muri ko muraba umuntu umwe. Nuvuga ko hariyo n'igihe uca gusenga biramaze kushikira ndiko ndasengera umuntu nkumva ndi uwo muntu mpagaze imbere y'Imana nk'uwo muntu, haleluya, mu ntege nke z'uwo muntu, mu mubabaro w'uwo muntu, kubera ico kintu ndakiza nyama n'amaraso yanje kirakizi, umutima wanje urakizi, uramaze guhura naco, haleluya. Rero nkasanga muri ya equipment novuga gute, muri bwa butunzi turonka richesse, ahubwo bwa butunzi turonka Imana iduha n'ivyo birimwo mu butunzi, nuko gusa tutabimenya, haleluya, nuko gusa tuba tubona umubabaro tukiriko turababara, mugabo Imana izi ko uwo mubabaro hari ikintu iriko irarema muri wewe, hariho compassion, sinzi ko nayivuga, mugabo ikigongo iriko irarema muri gisesha no kugira uzoshobore gusengera abandi, haleluya, uzoshobore guserukira abandi, ube umuavoka nk'uko Kristo ari umuavoka wacu, amen, uhagararira uyundi, uzi neza ico uhagarariye. Hariyo abantu Imana ishobora itazondungikako kubera iyo ngwano yayirekeye ku uyundi, nundi ayigwana, nundi ariko arayumva umubabaro, nundi ariko arabamwo, kandi uwo ni wo muntu azohura n'abo bantu je tutazohura, kubera nawe afise, novuga sino kuvuga gusa ngo nubutunzi, ni n'amavuta uronkanamwo, amen, kugira uje guhagarara imbere y'Imana, kugira uririre uyundi, kugira wifungirire umubabaro w'uwundi, bisaba ikintu kirengeye urukundo rw'umuntu, amen, ikigongwe c'umuntu, oya, nukuri abari muhemu, abari ubushobozi bw'Imana buriko buragukoreramwo, ukumva uhagaraye nk'uwo muntu, ubabaye nk'uwo muntu, ubu unye nukuri ntibisubira kuba ivyo kuvuga ngo gusa ngo ndagusengera birengana vy'umuyaga, mugabo haraba kumva yuko tureke no guhoza, uranamuhoza neza, kuko navuga umuhozesha amaboko y'Imana, umuhezesha amajambo, umuhezesha imbaraga z'Imana, nimwe muyera acaca muri wewe, kubera uko kuntu ushoboye no mu kumwiyumvamwo, ushoboye ni nkuko ushoboye kumuheka, mugabo pana kugira umugumane, mugabo kugira umujane kuri vya birenge vya Kristo, amen. Ego, kandi ico kintu ni ikintu kiryoshe, kandi nasanze yuko kubera uriko wamaze no kubona yuko atari wowe kwikorera umuntu, ariko umufasha ukamwereka uti ndagufasha ukuboko, mugabo ukamutwara umujana imbere ya Kristo, amen. Nka kumwe babagenzi bane batwara ca kimuga umugenzi wawe ukamujana imbere ya Kristo, ukamutwara pana kugira ugume umwiremurutse, mugabo kubera uzi ko ndagutwaye kwa muganga, aho ucuvayo, aho ndagushikanirira umuganga nyawo, amen, hama niwe aza kukukiza, niwe uzoshingira intahe, niwe uzovuga izina ryiwe, ubushobozi bwiwe, haleluya. Nanje mpamagariwe gutaha mvuga gute, nacigeretse ko uwo muntu, kubera aho noba nigize akamana, kandi ivyo bintu ni ibintu kera vyakunda kunshikira, kubera uko kugirira ikigongwe ku buryo bw'umuntu, uwundi muntu, hariyo ukuntu wamenga ingorane y'uwundi ciba ingorane yanje gece kindemera, kandi nkaguma ndacikoreye, tureke ko nanje nabafise izindi ngorane, urumva yari ibintu biciguma, nkaca numva ngire nturike, gushika naho hariyo umunsi basha nasavye Imana nti Mana ndagusavye undinde gusubira guhura n'abantu bababaye, sinke umva umenga yo ndagusavye, nkatinya nuko umuntu havaza kuyagira, hava yagira kumeze nkaguma nibagira ko nitwa Gahoza, mugabo tureke nivyo, ushobora kuba utitwa Gahoza, mugabo ushobora kuba ufise muri wowe ico kintu kiri ku buzima bwawe gituma n'abantu baza kukwiturako, ariko ndasenze yuko wirukira imbere y'Imana wewe nyene ubwawe, haleluya, ivyawe ukaba wabishikanye imbere y'Imana, kuko urumva ko hariho n'ibindi bizoza Imana izokuragiza vy'abandi kugira ubitware navyo imbere yayo, amen, mugabo vyose tubishikanire imbere y'Imana, kujya dushikana bavuga ngo no muri Bibiliya ngo dushikane
amakurone novuga gute ivyo vyiza ivyo biha ubwiza tuba twashitseko tukabushikanira Imana, niko n'ingorane, niko n'ibituremereye, niko n'ibintu vyose tubishikanira imbere y'Imana. Amen. Ivy'iwacu n'ivy'abandi. Haleluya. Rero ugaca usanga uko gukunda n'ukugira ikigongwe n'ukugira ukwiza nukuvuga uwo muntu ntuguma umwiremure kuko wowe nturakamana ko uwo muntu ntushobora kumufasha, ego umufasha mu tuntu tumwe umufasha, mugabo ntuzomuremurura umutima. Imana niyo iremesha imitima, Imana niyo isubizamwo ubuzima mu mitima. Amen. Woshobora kumufasha mu bintu bifadika canke ukanamuhanura ibintu nyene bimuha amahoro umwanya, mugabo mu gihe uwo muntu ico kintu janye imbere y'Imana, ico kintu umuntu ariko aragwana nawe naco canke uwo muntu wenye utamujanye imbere y'Imana, n'umwanya muto kugira shetani asubire kandi kumugaramika, kugira asubire kumukubita neza. Mugabo rero naho ho kuremuruka. Amen. Ukaremurura wandi na wewe umenya ko sivyi wawe ni vya Kristo, bishikanire Kristo avyifatire. Niho usanga hariyo ikintu gitangaje. Kera naca numva nguma ndemerewe, umva kubera naca nguma navyigereka ko haguma niyumvira ingene mfasha uwo muntu wundi, vyo ndi niyumvira ngo undazi gukunda abantu, mugabo uko gukunda niko ariko, kuko uwo muntu sinabashobora kumufasha, si jewe nta nivyo nshoboye kumufasha uko bikwiriye, ureke ko na jewe nyene biba biriko biranyica. Ariko ubu unyegabasha turashobora kurira hamwe nkaguhoza tukaba mu mwanya nyene uri w'indani nyene hamwe, tuvuga ati okay tuko turanabisengera, ariko sindababeshe singifise imitwaro y'abandi kuri jewe, ntibikisubira kuremera. Kubera iki? Kubera Kristo yavuze ati mumpe imitwaro yanyu, jewe vy'iwanje ico iyo ndabitwara nkabimutereka imbere. Amen. Suko ntafise umutima ahubwo ni kubera ubu unye umutima wanje ahubwo wahindutse, umutima wanje ubu watahuye. Amen. Ko atari jewe mukiza, ariko ari Kristo umukiza wacu. Amen. Niwe ndabitwarirako, niwe muganga w'imitima. Amen. Jewe ashobora kunkoresha kugira gusa ndamuzanire abantu, niko nabivuga. Mugabo naho sikugira abantu nabavura nabi, no batera urushinga hatariho, nkabatera imiti itariyo. Mugabo Kristo umutwa arazi neza urushinge, arazi neza umuti uwo muntu akeneye. Amen. Tureke nuko amuvura, mugabo aramukiza. Haleluya. Aramukiza. Wewe nawe wakoze akazi kawe wajanye, kandi nawe usubira ugashima Imana ko yagukoresheje, ko ari ubuntu bwayo. Amen. Ni ibintu biryoshe kumva yuko ujanye umuntu kuri Kristo, mugabo ugasubira ukavuga uti Imana wewe izina ryawe ari ryo rishigwa hejuru. Haleluya. Naba ari jewe, abari wewe Mana, umenyekana uwo muntu agushingire nahe wewe. Amen. Ntavuge Nadeje, avuge Kristo. Arashavuga yaraciye kuri Nadeje, mugabo ni Kristo. Amen. Yankijije. Haleluya. Si Nadeje, si umuntu numwe wundi, ariko ni Kristo. Amen. Maze ubushobozi, umva novuga gute, ubwiza bwose, ubukuru bwose bukagarukira kuri Kristo. Amen. Jewe nanje mu kibanza canje aho mashimwe, kubera biraryoshe kubona umuntu wundi akira. Amen. Nabwiye kujya ukomeretse akomeretsa, ahubwo anaryoherwa no kubona abandi bakomeretse. Uwakize araryoherwa no kubona abandi bakize. Amen. Niho tuguma ubwami bw'Imana buguma buba buniniya, tuguma twumva dushoboye kuba dusangira n'abandi bagenzi, abandi bacu n'abafisi intahe y'umwami wacu Yesu Kristo. Amen. Nanje ubwanje nkaba numva yuko ubu ndashoboye gutwara abantu, ntibiguma bimbuza kuryama, ntibimbuze umwanya wose bikaguma mu mutwe. Oya, ubu sivyi wanje ni vyawe Kristo, nanje nkaremuruka, maze ukabandanya gutyo, kandi wumva ukunda. Suko ubu nkunda buhoro, ahubwo nkunda cyane gusumba, kubera ndumva yuko ari urukundo rw'Imana buruko rurangenderamwo. Aho rero ugaca usanga uko kuri ku mutima nuko kutaca umwanya wose wigira kuba igiti n'imbere y'abandi, mugabo urashoboye gusangiza n'uyundi ko na wewe ushoboye kuba mu mbaraga canke imbaraga nke zawe, ukazisangiza kuko uzi ico wazitsinzemwo, intsinzi yawe ushoboye kuyisangiza neza, kubera nyene ushoboye kuvuga uti nanje narabaye mu ngwano, muri iyo ngwano. Canke ugasanga hariyo n'igihe ni wewe nyene wo guhozwa. Bisaba rero kuba ukuri ko uw'umutima, kugira uwo muntu Imana yakurongoyeko nawe
ko ashaka kumucako nawe umuyagire bivuye ku mutima, apana bimwe uguma uraba umutwe wawe ukurongora ugumuvuga ngo ndumuhatari. Oya, tube n'ukuri abukuri umutima kuri twebwe nyene, biturongora kuba abukuri ku mutima ku Mana, amen, no kuba abukuri ku mutima kuri bagenzi bacu, kubo Imana iturongoyeko. Haleluya. Imana ituje imbere, impwemu yera uturongore, utwifatire, twigirire ubucuti nawe, twigirire umutima wigumira mu busabane nawe Mana, hamwe ibibuye byose bimeneka, ibintu byose byari bihaze biyonga, ariko twibere n'ukuri ahashungurukira ngo y'amazi yawe, amen, adasuma yitekerereje. Haleluya. Ndabatuye Zaburi 23. Oh haleluya. Mwisome murabe ukungene Imana yacu ari nziza, Imana yacu ituri hafi, atanemwe twibagira, kandi nukuri dufitiye ibintu vyiza. Nukuri uremuruke wowe wese wari wumva uremerewe. Haleluya. Wowe wese wari wumva uri mu buzima bw'ubukristo bugumye, hazemo amavuta y'Imana, hazemo uburyohe bw'Imana, ivyo byose byari birura, hazemo ubuki bw'Imana. Haleluya. Nukuri turyoherwe basha, biraryoshe, Imana iraryoshe, kubana nayo biraryoshe, no kuyiririra biraryoshe, no gutwengana nayo biraryoshe. Ariko Imana iduhe n'ukuri gukura muri yo, kuguma tuguma duhura nayo, tuyijanira vyose, atanakimwe tuyinyegeza. Isoni ni vya shetani, twebwe ab'Imana nta n'isoni dufise, twe dufise ubukwiruka mu kwidegemvya, amen, ukwiruka dushikamye, tuzi ko tudafise ico dutinya. N'ivyo bibi tubijanye ku muco, umuco ubiturira, amen, bikayonga, maze tukaronka bishasha vya Kristo muri twebwe. Imana itugirire neza, itube hafi mu bihe vyose n'imyaka yose. Haleluya. Amen.